An t-seachdain-sa bha mi a' leughadh Cò Rinn E le Dòmhnall Iain MacÌomhair. 'S e murt-sgeul a th' ann a chaidh fhoillseachadh le gairm ann an 1993, agus mar sin tha e nas sine na a' chuid as motha de na leabhraichean a tha mi a' leughadh airson Criomagan. Tha mi a' dol a leughadh criomag bheag dheth an-dràsta. Cha robh e gu bhith furasta a' cheist seo fhuasgladh. Chuir iad an cinn ri chèile a chum a dhol thairis air dè a bh' aca. Corp le dà pheilear ann. Uinneag fhosgailte, ròpa de anart leapa, càr geal a chunnaic Iain Choinnich air chuairt, sealladh-mara, 's cha chuala duine fuaim an urchair. Coimhearsnachd chadalach nach robh a-muigh air tall-dorais an oidhche roimhe, fìor mhìrean mheasgaichte air an robh mòran phìosan a dhìth. Is bha muinntir Baile Thorcail cuideachd a' feuchainn ri cùisean obrachadh a-mach. Cha b' e gun robh fios acasan air gach nì air an robh fios aig na poilis. Is gach uair a chuireadh iad dhà is dhà ri chèile, gheibheadh iad trì no còig. Ruith gach neach air a' bhaile uile, ach cha deach aca air plocan amharais a shadail air duine beò a b' aithne dhaibh. Sin an suidheachadh a th' aig na poilis ann am Baile Thorcail, às dèidh dhaibh corp Cairistìona a lorg ann an gàrradh an taigh mhòir sealladh-mara. Agus tha an sgeulachd gan leantainn is iad a' rannsachadh na cùise. Chaidh an leabhar seo a sgrìobhadh gu sìmplidh a dh'aona ghnothaich gus am biodh e furasta do luchd-ionnsachaidh a leughadh agus a thuigsinn. Agus tha e furasta gu leòr, ach tha an litreachadh rud beag seann-fhasanta le D an àite T, mar a th' againn a-nis fo na riaghailtean aig GOC. Ach a dh'aindeoin sin, cha bu chòir dha bhith duilich do neach-ionnsachaidh sam bith seo a leughadh. An aon rud a chanainn ge-tà, le bhith ga dhèanamh cho sìmplidh sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an t-ùghdar air rudeigin a chall a thaobh stòiridh, agus a thaobh a bhith a' cruthachadh charactaran a bhrosnaicheas co-fhaireachdainn an leughadair. Ach a dh'aindeoin sin, ma tha sibh dèidheil air sgeulachdan murt, agus gu h-àraid mar a tha na poilis a' rannsachadh chùisean murt, is dòcha gun còrd an leabhar seo ribh. Ma tha sibh air a leughadh 's ma tha barail agaibh, bu mhath leam ur beachdan a chluinntinn. Agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.